Gushika ubu mw'ikomine bizwi ko amazi yatanzwe mu Kirira. Gushika uno munsi mw'ikomine bizwi ko amazi yatanzwe mu Kiriba. None isoko ntiyatanzwe? Sibyo, isoko yaratanzwe. Boyanyereka ajya amazi ahari. Nagira ndababwire abarongozi bahahora aha mu Giheta, bibwire ajya amazi nzesange yashitse mu Kiriba. Bibwire uno munsi ntaha ntahanye izina rya sosiyete yubatse ajya amazi, niyo bitarishwe izorisigura. Bibwire ubunyene, bibwire nze nduge sanga amazi mu Kiriba ashikaye. Bibwire, muce muja hamwe mwibwire, atawiriwe arababwira, kuko tubabwiye tubabwira nabi. Murazi yuko nasanze komine izwi yuko irimwo amatara, kumbe baraje bafata bijya bipoto, baraza barundaho, baca barigira, baca bandika ko amatara yabonetse muri nyakomine. Hanyuma haheze umwaka baca baraza bayora bya bipoto, barasubira barabitwara. Muga mu maraporo ya leta iyo komine yafise amazi, amatara gushika ubu. None urumva na Kiriba bizwi ko ifise amazi. Mwibwire, mwibwire, kuko jewe nkababwira nzobabwira nabi. Birateye isoni. Hariho ishuri hariya i Bukinga natevye ndigirayo jewe nyene, ndigirayo ndakoma induru, mwaratinye mwese kubivuga, ntimwari mwaratinye. Iko kwiyorobeka rero ntaco muza muriko mufasha indongozi. Mwiyorobeka nta na kimwe muza muriko murafasha indongozi, kuko nizoca tuvuga ngo musitanteri yadukoreye nabi, naho ni mwebwe mutamuhanuye. Ishure ndagenda ndaryirabira jewe nyene. Burya ubwo ryoryo rirakorwa, ubwo rirakorwa rimwe ry'ubutinda. Sosiyete ijeje kuryubaka nayo nyene yibwire, yibwire. None ntibavuga ngo uza gutera uburezi arabwibanza? Jewe nzoza kuvura ayandi makomine ntabaje kuvura iwacu. Sosiyete yari ijeje kubaka rya shure ry'Ubukinga yibwire, sosiyete yari ijeje gutanga rya amazi yibwire, yibwire. Kandi muco mubabwira murabazi, mwe ntimubazi? Simwe mwabahaye ayo masoko? Simwe mwayabahaye? None aho uza wumva ngo duce duhungabashe kuko bafise ikindi gihugu, kuko bafise ikindi gihugu atari Burundi. Ntaco, amazi arashuha ntibagira ibumbe. Aho bazoja hose bazogwa bitwa abanyamahanga. Hariho uwivye kuri kajeke aca arihungira ahagaze yuko igihugu gitera akagere mu gaco kigutera umugere. Naganda babwira, igihugu uvuga ngo gitera akagere mu gaco kigutera umugere, kandi uruhukira kure, urararira. Basi ako kahise kabi tukavemwo, tukavemwo. Ibi Rwagasore yabivuze neza ngo imihimbiri, abambuzi, abo bantu biba igihugu n'imihimbiri, tutegereza kubagwanya. Gufata ugatsindira isoko ngo uzokora iki, bakaguhemba amahera utagikoze, je nimumbwire ubuhimbiri buruta ubwo. Abo n'abahimbiri n'abambuzi, abo tutegereza kubahagurukira. Niragi rya Rwagasore.